Ci. Eh, Numpang main bola ya. Oh, lu main bola? Ya. Main dah sono. Ya. Jangan pada berantem lu. Ya. Ya. Siap, Main Ji. Emang gue siapin buat lu pada. Makasih ya. Ya. Backnya tuh perhatiin semua kiper-kipernya. Ntar kalau ada kompetisi, gua bawa lu. Mana kayak dan ntar. Terus gue jangan tendang. Buset deh. Pelan-pelan lu nendangnya. Wah, gila lu, kreatif banget lu. Lu ambil lagi main yang bener dah. Serang aja udah. Eh, waalaikumsalam. Oh, Ji. Tuh, Ji. Asik banget. Lah, gua sih saban sore begini aja, Ji, kerjaan gua sama ponakan gua dan nih. Pantes asal gue nyari di sana kagak ada, di sini Di rupanya. sini udah, setiap sore lu cari aja di sini. Oh, jadi ini yang lu bilang selama ini sama gue, Til? Lah iya, gue sih punya apa-apaan, gue nggak pernah gero-geroin ke orang, gue nggak mau nanti gue gimana-gimana sangka sombong. Benar juga sih. Hebat lu kalau gue bilang nih. Lah, Bu Ella nih gede mana, gede banget nih tanah lu ya. Lah gede. Gue sih, Ji, demen belinya doang. Gue buat anak-anak doang tuh pada main tuh di sini. Gue senang kalau setiap sore dia pada main, ya kan? Oh, iya bener. Bener, bener lu, Sebas. Nah. Ah, sekarang pagi nyari lapangan susah ya kan? Lah lu tahu sendiri. Lu sediain begini tuh. Wah, resep banget gua ngeliatnya Ya, tuh. gila tuh. Kan dia pada lari-larian sehat buat dede juga. Iya. Bu, nih. Waduh, gila hebat banget lu, Til. Orang kata kakinya udah keleng-keleng banget semenjak gue udah beli nih. Gua kagak sangka lu penampilan begini, tanah lu buje. Ya, gila Ji, orang kaya sih nggak dari penampilan zaman sekarang, anak pendek kayak kaos oblong biasa begini, dia duitnya banyak. Bener ya. Iya. Lu mau main? Pengen rencananya. Main aja nggak apa-apa, buka celana. Kagak apa? Nggak apa-apa main. Guling-gulingan di sana nggak apa-apa. Nggak ngelarang nih. Lah kagak, gue sih siapa juga mau main, lu bawa, yang penting pada bener, jangan pada berantem. Ya udah dah, gue ikutan main. Oh. Oh ya, ajak gue dong. Tuh. Ini dah, bagi-bagi. Nah, lu gaprak aja tuh. Bisi baru di situ. Lu pada ngapain Oper. lo sini? Siapa yang nyuruh? Nonton bola, Pak. Kagak bisa, udah pulang maghrib. Ya ilah. Pulang. Iya, tadi dulu, Pak. Ya ilah, orang Enak nonton bola amat doang. tanah-tanah nenek moyang lu apa? Ji, Lah. eh, pulang, pulang. Apaan sih? Pulang. Pulang, ayo. Udah sore. Pulang. Iya. Lah gua belum juga puas mainnya, udah suruh balik aja lu. Pulang. Udah mau maghrib. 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 Lah dulu. Apa Ini kan sih? tanah lu. Dulu nih tanah gua dulu. Maksudnya bagaimana sih? Iya, dulu tanah gua, sekarang udah dibeli. Ini orangnya. Oh, jadi sekarang tanahnya dia. Iya, udah pindah. Ini bukan tanah lu. Bukan, gua nonton kan kemari. Emang saya bilang tanah gua, lu aja yang ngomong tadi nanya, gua jawabin aja.